Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah mengumpulkan untuk kita mengingat Allah. Perkumpulan untuk mengingat Allah akan diingat oleh Allah. Fadzkuruni adzkurkum. Salah satu nikmat terbesar ketika kita mengingat Allah, wabil khusus membahas masalah tauhid kita kepada Allah, pentauhidan kita kepada Allah, itu penting. Kenapa? Karena yang pertama handak dihilangakan oleh syaitan daripada benak manusia, bahwasanya Allah itu dinomorduaakan dan seterusnya. Lalu ilmu tauhid ini membahas supaya kita itu menomorsatuakan Allah di setiap apapun, di setiap keadaan, di setiap di mana pun kita berada. Menomorsatuakan Allah ini tanda orang tersebut adalah kekasihnya Allah. Kenapa garang orang kekasihnya? Misalnya pian kekasih Allah, pasti pian menomorsatuakan Allah. Jalurnya ya mengaji ilmu tauhid. Amunnya pian menomorakan dua berarti kada cinta berarti lawan Allah. Menomorsatuakan Allah Ta'ala ini, makanya di dalam kitab Syarah Hikam yang dikarang oleh Syekh Ahmad Zarruq, yu'raful awliya'u bi tsalats. Diketahui seorang hamba itu tetalnya adalah waliullah. Nomor pertama, jar beliau, itsarul haq, menjadiakan Allah Ta'ala itu nomor satu daripada hawa nafsunya, daripada dunianya, daripada bininya, daripada anaknya, daripada bahkan dirinya seorang, bahkan keinginannya seorang. Ya, keinginannya ini nah, lalu handak menyempurnakan keinginan kita supaya keinginan kita itu bagus, supaya keinginan kita itu bujur, lalu Allah Ta'ala dalam sifatnya yang sempurna melajari kita sifat iradah. Nah, kita semalam sudah membahas masalah iradah. Apa garang artinya iradah? Maka kita ini berkeinginan tarus, kalau berkeinginan ini, berkeinginan ini, handak ini, handak ini, handak ini, handak ini. Kehandakan kita itu nah, apakah kehendak kita menomorduaakan Allah kah kada? Kehendak sugih. Bujur pang handak sugih, ada jua pang berdoa, "Ya Allah, sugihakan ulun," kehendak kita. Kalau lah nomorsatuakan yang menyugihakan kita tuh siapa? Berarti dengan cara Allah, kena kada mau dengan cara yang lain. Oh, kita handak tenang, ketenangan kita itu nah, ketenangan kita jangan dinomorduaakan. Yang maulah kita tenang, siapa yang maulah kita tenang? Diri kita kah? Kada mau. Yang maulah kita tenang itu seikung aja orangnya, Allah. Kayak itu jua kena handak masuk ke dalam surganya Allah. Hah? Handak masuk ke dalam surganya Allah dengan ibadah kita lah, itu menomorduaakan Allah, salah ngarannya. Makanya jar bubuhan Ahlussunnah Waljamaah, kita masuk ke dalam surga dengan rahmatnya Allah, dengan rahmatnya Allah. Kadanya lawan ibadah kita pang. Kada jangan apa, jungkal balik kita pang beribadah, kada, tapi dengan rahmatnya Allah, dengan rahmatnya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Masuk ke dalam. Punya bakahandak di sini kaya apa? La ilaha illallah. Jadi kehendak kita itu, kita belajar iradah ini supaya menomorsatuakan. Maka kita ini kadada lain lah. Kadada terlepas daripada kehendak. Siapa yang kada bisi kehendak di sini? Siapa yang kada bisi kehendak? Kadada kalau lah. Handak ini, handak ini, handak ini, handak makan aja jadi Sayyidina Muhammad. Apa? Handak makan, baca bis. Handak makan jadi lajari Sayyidina Muhammad. Makanya Sayyidina Muhammad itu melajari kada sia-sia menjadi sidin, amun handak memulai apa aja nah, bismillah. Handak makan, bismillah. Ika handak kita makan. Ika handak kita bujur pang makan, jangan dinomorduakan. Tu nah yang memberi rejeki. Allah yang memberi rejeki, makanya disuruh bismillahirrahmanir. Baik banar pian ya Allah. Sebuting aja nah. Amun pian, ya, amun pian paham, sebuting aja. Mulai pian lahir sampai wahini, biar mati lampu, biar kadada urang talihat kaya apa aja kadada, mati lampu, adalah urang menyuap nasi ke hidung. Suah pian, mati lampu kadapnya nang kaya apa aja, suah menyuap nasi taka hidung. Nikmat nitu aja, Jin. Allah, la ilaha illallah. Ulun handak batakun. Adakah di sini bakahandak handak sugih? Barataan. Sugih dunia akhirat, insya Allah, barataan, insya Allah lah. Oh, ternyata, ya, ternyata di bagawi jua dah dia sampai 2003 kada sugih-sugih jua masih. Berdoanya mulai 2000, mulai 2000, 20 tahunan dah berdoa kada sugih-sugih sampai 2003 ini nih. Sampai 2003 kah sudah nih, balum kalo lagi lah. Akhir, akhir. Mudah-mudahan akhir kita bagus barataan, insya Allah lah. Ya. Diakhiri tahun itu dengan yang bagus-bagus, insya Allah akhir hayat kita pun bagus jua, insya Allah. Kada sugih-sugih je. Tapi amun orang itu kenal dengan Allah, yang sugih itu siapa? Yang sugih Allah. Allah. Amun sudah tahu bahwasanya yang sugih itu Allah, kita ini kada sugih, tapi Allah itu ampun siapa? Pian kada sugih-sugih. Yang sugih itu Allah. Ayo, siapa sini di muka bumi? Kumpulakan barataan di muka bumi. Ya, duitnya, apanya nih, hartanya, kumpulakan barataan. Kada ada yang sugihnya. Yang sugih itu hanya Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ilallah. Kita ini barataan fakir di hadapan Allah. Ayu ja. Tapi amun orang handak sugih, inya paham Allah itu ampun aku. Amun inya sudah paham Allah nitu ampun aku, ya makanya amun orang para aulia Allah, inya kada bakalan menduhuluakan Allah daripada yang lain. Kenapa garang? Allah ampun aku yang maha sugih, maka baik banar. Kaya ini aja nah lah. Misal, ada kakanakan nih tapi baakal masih, ya belum begawi lagi misalnya, belum begawi lagi. Kada bisi napa-napa. Kada bisi napa-napa, kada begawi lagi inya. Kada begawi. Umur 15, 16 tuh kada begawi kalo lagi lah. Tapi abah sing sugihan. Mama sing sugihan. Kira-kira duka cita kada? Maka abahnya pemurah pulang. Ikam tenang ja nak ai. Mun ikam yakin lawan aku, apa ja kubari. Masalahnya ni durhaka lawan abah, aku kada dibari. Kan paham lah? Masalahnya ni durhaka lawan abah. Dah ikam lepas dari harta waris aku aja. Inya durhaka. Allah kada mau nang kaya itu. Biar maksiat nang kaya apa, tatap aja dibari nikmat saban hari. Hakikat kesugihan itu apabila kita menomorsatuakan Allah di setiap apapun. Salah satunya kehendak Allah didahuluakan daripada kehendak kita. Kaya apa caranya mendahuluakan kehendak Allah? Misal, kehendak Allah nih. Kehendak Allah bahwasanya kita nih kada sugih, kada sugih. Nang kaya ini pang sudah. Kada sugih-sugih. Ai, ini kehendak Allah sudah. Kada usah tapi dipikirakan banar. Hah? Paraki Allahnya, selesai am sudah. Atau nang kaya ini nah. Siapa nih? Sarif. Kada kawin-kawin lagi. Mau apa jua guru ini handak kawin jar. Kahandak ikam tuh handak kawin lagi. Allah balum bakahandak. Duluakan mana? Kahandak ikam kah kahandak Allah? Kahandak Allah. Ada aja tuh timbul kena dapat bungas sugih ripe kada tahu pang han. Mun wahini ikam terlalu begebu-gebu banar, timbul kena dapat lah sekalinya bari muar. Ya. Ketika kita telah mendahuluakan Allah, maka Allah yang akan berbuat baik lawan kita. Tapi apabila kita membelakangi Allah, menomorduakan, bahkan menyeratusakan, ada jua yang menyeribuakan. Saban hari itu nah Allah diseribuakannya. Ada yang mendahuluakan dari makan, makan kada tahu-tahu. Wah, makan bismillah aja kada. Mbah tu pulang bejalan, macam-macam ai. Mbah tu pulang begawi, mbahnya tu pulang benafkah, macam-macam ai. Menyeribuakan Allah. Ketika kita itu kada menomorsatuakan Allah, lihati ja keberkahan itu kurang. Ya durhaka tadi, kisah anak tadi. Mudah-mudahan kita jadi hamba Allah Ta'ala yang berbakti kepada Allah, insya Allah lah. Iradah. Ini penting banar, kudrat iradat ini lah penting banar. Ini punya kawan ini setahunan gini jadi bahas. Kada apa-apa ai. Pulang bulik ini aja, pulang bulik ini kada apa-apa ai. Kenapa gerang terkadang kita itu ada sedih, kita itu rasa kada nyaman hati, kita itu rasa pusang, kita itu rasa udah, unda nih kada lagi sudah, kada menyerahakan kehendak lawan Allah. Menyomor duaakan Allah, lalu kita durhaka lawan Allah, diselajurakan Allah, hidup kita kada nyaman. Iradah artinya menentukan, maka mustahil tergagah. Tergagah tuh paham ya, kalau lah dipaksa maksudnya. Nah, makanya bubuhan arif billah itu inya kada minta kabul. Maksud minta kabul itu orang awam, hukum adat orang berdoa minta kabul. Adatnya ini maka itu sudah, orang makan handak kanyang, tapi jangan jadi iktikad nih, itu yang salah. Masalahnya jadi iktikad nih nah. Jadi iktikad kita berdoa, ya Allah, nang kaya apa? Memaksa Allah. Allah tuh kada kawa digagah, jar Allah, ketentuan Allah nang kaya ini, kita kada kawa biar berdoa nang kaya apa. Biar bahasanya adalah sekampung, tadinya sekampungan kurang dahsyat, saduniaan handak maulah kita sugih nih, Pak. Saduniaan dengan apa aja dibari amas, dibari ini, saduniaan handak maulah kita sugih. Allah kada bakahandak, tatap ai jua inya kada handak. Tatap ai inya miskin. Biar saduniaan menghinakan inya, tapi Allah handak memuliakannya, dimuliakan tuh. Mulia inya tuh. Bepalingannya nang kaya itu jua. Biar seluruh dunia handak memfakirakan kita, handak menjatuhakan kita, handak mencaci maki kita dengan cara inya, dengan apa-apa aja sudah. Teknik-teknik handak menghinakan kita, teknik-teknik handak maulah kita fakir miskin. Saduniaan, kadanya sakampungan pang, saduniaan. Tapi Allah bakahandak, amunnya Allah handak menyugihakannya, handak memuliakannya, kada mau. Pasti sugih, pasti inya mulia. Inya kahandak Allah. Kesimpulannya nang kaya ini aja nah. Kesimpulannya nang kaya ini. Allah menentuakan. Allah menentuakan. Makanya bubuhan arif billah itu ketika berdoa kada minta kabul, tapi tetap inya dalam keadaan beribadah kepada Allah. Berdoa ai, tapi jangan kada berdoa lah, berdoa tapi kada usah, kenapa gerang? Karena sudah ketentuan daripada Allah lebih baik. Kabul kah, kada kah, pasti yang lebih baik daripada kehendak kita. Allah menentukan, catat, ini perlu dicatat nah. Allah yang menentuakan, kita yang menerima ketentuan tersebut. Nah, itu kesimpulan iradat ta. Allah, ini antara kita lawan Allah kalau bertauhid nih. Allah menentuakan. Kitanya pang, masalahnya kita lawan Allah nih bertauhid. Allah yang menentuakan. Kitanya pang menerima ketentuan tersebut. Ketentuan itu ada dua. Ketentuan yang pertama manis, yang kedua sakit. Terimakah kada kah? Terimakah kada kah dua ketentuan ini nah? Hah? Makanya kena, nih kena nih nah, orang belajar nah, patut bagi mukmin muttaqin yang pertama syukur, yang kedua sabar, ada dua. Kalau lah, amunnya ketentuannya nyaman syukur, amunnya ketentuannya kada nyaman sabar. Itu orang beriman. Maka patut bagi mukmin muttaqin itu kena tuh syukur. Ya. Itu tadi dalam kitab tuh ada tuh. Jadi kaya apa nih jar bertauhid masalah iradat nih? Antara kita lawan Allah kalau lah, antara kita. Jadi Allah yang menentuakan, wahai hamba Allah, Allah yang menentuakan. Catat di pikiran jua. Allah yang menentuakan, tugas kita pang, kita ini yang bertauhid lawan Allah. Kenapa? Menerima ketentuan Allah. Ada dua ketentuannya tadi. Ketentuannya imma manis, bagus. Ketentuannya imma sakit. Amunnya ketentuannya itu bagus, syukur. Amunnya ketentuannya itu kelihatannya kada bagus, kelihatannya aja. Amunnya hamba Allah yang solehin kadada lagi sudah, ketentuan Allah berataan bagus. Ini gasan kita yang pemula nih belajar nih, pemula. Bahanu ada rasa sakit kalau lah, bahanu nih. Napa contohnya jar? Misal handak ke bandara, kalinya macet. Uma, ni parak banar sudah jamnya sudah nih, handak tarabang sudah nih. Hah? Handak tarabang sudah, Mang ai. Ma, ini amunnya urang kada beilmu, nyumpah ka supir nih. Supir lakasi. Kenapa lambat banar? Kenapa lambat banar itu? Untung supirnya beilmu tauhid, pian jaka kada beilmu tauhid, bekelahian dalam mobil, suruhnya turun. Untung ada ilmu sabar inya. Hah? Sudah sekalinya, nah, itu tinggal jua. Amun orang bersifat iradat, ya, amun orang tuh lah, amunnya orang awam biasa aja, orang awam biasa, oh, ini ketentuan Allah yang kada nyaman pang nah. Tapi inya kada menduaakan Allah, oh, mungkin ada. Oh, sekalinya kenapa tercabur pesawatnya, nah, hanyar tahu. Oh, sekalinya sudah di sana ada nang kada bagus kejadian, amunnya kita ke sana, han, hanyar tahu. Lalu Allah Ta'ala selamatakan kita dengan cara nang kaya ini ja nah. Nang kaya ini ja nah lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jauh sai. Misal sidin handak memprank ulun. Ini bahasa prank, ini bahasa makhluk lah, jangan disamakan lawan Tuhan. Berarti Tuhan tuh memprank lah, jar. Kada. Jusai ini handak memprank ulun. Jar Jusai dalam hatinya nih. Inya masalahnya ini kada melihat pahala Allah ketika kita dapat musibah tuh, nah, kada melihat. Nih, jar Jusai nih. Dalam hati sidin, amunnya lulus nih, jar, ustadz nih, ku prank nih, jar, ku gayai sidin nih, jar. Hah? Aku tukarakan sidin mobil. Misal. Atau aku bari sidin sakarung, sakarung napa? Sakarung duit, misal, mang ai. Sakalinya pian napa? Datang-datang ke rumah, mangatuk-ngatuk lawang sing nyaringan. Tuk, tuk, tuk. Amun ulun langsung suudzon atau ulun langsung berprasangka bahwasanya inya ni kada bagus, kaya kita jua bersangka lawan Allah Ta'ala, sakali kena musibah langsung berprasangka kada bagus, kaya itu kah kita lawan Allah. Ini jangan disamakan lah, oh, Allah memprank kita, kada, kada. Ini kena di, ini makhluk nih, ini makhluk, nih amang nih. Tok, tok, tok. Saifur Rahman, bungul banar ikam nih, jar. Sabuting sudah. Ini sabar kada ulun nih. Ya, mungkin sidin ni anu aja nih, mungkin anu aja ulun nih. Sidin lagi datang hal aja ulun, mungkin kaya itu aja kalo lah. Disungi banyu, timbai sidin, buang sidin banyu ulun. Maka sudah ulun. Maju, napa nih amang nih? Oh, mungkin sidin lagi kacau balau nih hati sidin. Oh, husnudzon tarus, husnudzon. Mungkin sidin datang hal, mungkin sidin ini. Ya. Terakhir, sudah diberi makan sakalinya, anu apa, bah, tamu diberi ini, jar. Orang makanan tuh yang nyaman, jar. Pulang nih, supaya kita nih sangit nih. Supaya kita nih sangit. Tapi amun orang husnudzon tarus, oh, mungkin sidin handak mencoba ulun aja pang nah. Mungkin supaya ulun sabar, supaya sidin mendapat, supaya memberi ulun pahala nih, memberi ulun pahala. Terakhirnya kena tuh, terakhirnya, majar Jusai nih, tahan banar lah, rugi banar kena aku nih, bisa tejulung jua nih kena, anu nih, duit sakarung nih. Ini misal aja pang lah, ini misal aja. Terakhir tuh kena makanya menyambati tak? Hah? Menyambati pas handak bulik, bungul tambuk nyawa ini, jar. Ini apa-apakah disambati supaya ulun nih sangit. Akhirnya tetap aja, inggih, terima kasih. Biar akhirnya bah handak bulik, ngetok we bahasa amang nih. Sini aja. Aku tuh handak mencoba ikam banar, ikam tuh baik kada lawan aku. Makanya ikam tetap husnudzon lawan unda. Aja nah, ambil duit sakarung. Allah mungkin memberi kita musibah ini, ini, ini. Husnudzon pang lawan Allah. Husnudzon lawan Allah. Sangka baik lawan Allah. Maka tadi kahandak sidin baik tadi. Mungkin kena diberi musibah nini. Mungkin kena diberi musibah nang kaya ini. Kena mungkin diberi musibah. Tahan kah kada kanya nih, sayang kah kada lawan unda nih, jar Allah Ta'ala nih. Sayang kah inya, inya tuh handak beparak kada lawan unda nih. Unda jauhakannya lawan dunia supaya inya kada cinta lawan dunia. Amun unda sugihakan kena cinta lawan dunia, kada ingat lagi lawan unda, jar Allah Ta'ala, kaya apa? Unda parakakan supaya inya parak. Tapi amun orang kada beilmu, rasa jauh aja, rasa jahat aja Allah Ta'ala, rasa suudzon tarus tu pang lawan Allah. Oh, sakalinya berhasil diberi Allah ma'rifat kepada Allah, di dunia nyaman hidupnya. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi. Di akhirat haja, jar Allah Ta'ala. Wadkhuli jannati. Masuk ikam ke dalam surga. Wan ikam sabar di dunia. Dunia ini ya tadi deh, dunia apa? Tempat kita diuji oleh Allah. Kaya apa kecintaan kita? Kaya apa kita menomorsatuakan kah? Kada menomorsatuakan Allah kah? Han, nah itu tuh. Kaya apa tadi kesimpulannya? Allah yang menentuakan, kita tinggal menerima ketentuan Allah. Kena nih nah, imbahnya pas banar. Imbahnya ini pembahasan apa nih? Imbah iradat apa? Ilmun. Kehendak Allah Ta'ala tuh Allah yang alim. Pasti bagus. Yang alim itu Allah, yang bungul itu kita. Jadi kehendak Allah itu pasti bujur. Ngaran ilmu, ngaran alim, ngaran bujur, ngaran apa? Ngaran ilmu itu bujur. Itu ngaran ilmu tak? Yang ngarannya ilmu, yang ngarannya pengetahuan itu bujur. Yang ngarannya bungul, yang ngarannya apa? Bahlul jar. Itu deh jahil, yang ngarannya jahil itu luput. Kita akui kita ini kada apa-apa dengan ilmu Allah, serahkan dia, pasti kehendak Allah Ta'ala baik yang maha mengetahui. Kehendak orang yang maha mengetahui tuh. Makanya dalam Al-Quran, oh, Allah, apa dalam Al-Quran? Apa maksud lagi? Wallahu ya, wallahu ya, apa, Ustaz Ihsan? Wallahu ya'lamu wa antum la, itulah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Fi'il mudhari. Kenapa guru mudhari? Lil istimrar. Wallah kah Allah kah? Wallahu ya'lamu, artinya mengetahuinya betarusan. Wa antum la ta'lamun, fi'il mudhari jua, kita ni setarusan kada tahu, kada dia tahunya, kita ni ditahuakan oleh Allah. Han, dua ni. Wallahu ya'lamu, Allah mengetahui selama-lamanya, betarusan Allah mengetahui. Wa antum la ta'lamun, dan kalian kada mengetahui, itu jin pakai fi'il mudhari, artinya selama-lamanya kita tuh kada tahu, Allah yang memberitahu kita. Han, itu ilmu kena tuh imbah iradat, makanya penting banar belajar ilmu. Kehendak Allah Ta'ala tuh bujur. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, langsung dicoba lah. Ini kehendak Allah bujur nih. Ya, di sebelah ada. Ayo sabar ya. Ya kehendaknya kayak. Halo. Ya, di sini kan dulu lah. Jangan di dalam, ada orang. Oh, di dalam? Ya, situ kita. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ini pahatannya nak mati lampu kayak gitu. Nah, ini langsung dicoba nih, apa kebaikannya aja. Banyak benar kebaikan daripada Allah. Ini Allah lebih mengetahui. Hah? Ya, ilmun itu deh, artinya tahu. Kena imbah belajar iradat, makanya bersambung aja ta. Kudratnya Allah Ta'ala kada mungkin kada dengan kehendak Allah. Apa nih, kekuasaan Allah nih pasti dengan kehendak Allah. Kehendak Allah Ta'ala itu pasti yang paling bujur dan yang paling mengetahui untuk seorang hamba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ini kena dibahas pulang bahasa nih, baulang nih. Ya mungkin mati nih supaya kena diulang-ulang-ulang ya kalo lah. Bawa minum dulu, bawa minum, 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 ya, bawa minum dulu, bawa minum. Nah, kesimpulannya yang ampat semalam, yang kesimpulannya kita belajar kudrat lawan iradat nih lah, yang kita hendak memahami kehendaknya Allah. Yang pertama, ketentuan Allah itu kepada makhluk pasti, ya, itu sudah di dalam ilmunya Allah. Itu yang pertama semalam. Artinya apapun kita aja kada tahu. Nah, kita nih kada tahu apa isuk nih gasan kita nih. Allah sudah mengetahui, sudah kehendak Allah Ta'ala isuk gasan kita. Kita aja kada tahu isuk napa. Nah, jangankan isuk, nih imbah pemajelisan nih kita baapa kada tahu. Nya kehendak Allah Ta'ala kena baapa kah kena kehendaknya Allah Ta'ala. Wah, abut di luar nah. Menyala jengset Allah Muhammad. La ilaha illallah. Mendengar ya kalo lah di luar lah. Mendengar lah bibinian lah. Kada kalo tuh. Ya. Yang kedua, semalam tuh apa? Ketentuan Allah itu pasti terjadi. Kada mungkin kah kada. Nah, itu tuh kepastian ketentuan Allah tuh pasti terjadi. Kada mungkin kada. Kalau pang dengan doa lalu kada terjadi, kada. Ya. Itulah itu bubuhan ahli sunnah wal jamaah. Ini kesimpulannya aja. Nah, yang keempat, Allah menjadiakan setiap apa yang sudah ditentuakan oleh Allah, berataan itu pasti ada sebab musabab, ada sebab. Ada sebabnya, pasti kada mungkin kada ada sebab. Ini mati lampu. Apa sebabnya? Kada mungkin kada ada sebabnya mati lampu nih. Ya, artinya ketentuan Allah nih detik ini mati lampu. Pasti ada sebabnya. Kada mungkin kada ada sebabnya. Hah? Pian datang ke majelis ketentuan Allah bahwasanya pian nih, detik ini pian duduk di majelis, biar orang Banjar sana atau orang Gambut situ datang sini. Ya, kada tahu pang ketentuannya sudah sebab musababnya tuh, sebabnya tuh pasti ada. Kenapa sebabnya? Keganangan kah? Sebabnya tuh datang ke sini karena inya hendak mencari ridho Allah kah? Nah, itu sebab kena ketentuan Allah bahwasanya kita detik ini, hari ini, ya, hari ini, detik ini sugih. Pasti kena ada sebabnya yang maulah kita itu sugih. Dan yang terakhir, bubuhan ahli sunnah wal jamaah memahami bahwasanya ketentuan Allah itu kada mungkin tapahurup lawan siapapun. Kesimpulannya, bubuhan ahli kasyaf wal ayan, bubuhan yang sudah sampai kepada Allah, bubuhan orang yang ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabuting bahwasanya Allah kada menghendaki seorang hamba kecuali yang baik. La yuridullahu bika illa khaira. Allah kada berkehendak apapun di muka bumi dengan pengetahuannya yang sangat luar biasa kepada seorang hamba, kada lain kecuali yang baik-baik aja, sekalipun gambarannya kada baik di mata makhluk. Nah, itu nah. Amunnya sudah tahu nang kaya itulah, nah, orang tuh lah sudah tahu bahwasanya Allah Ta'ala aja yang paling tahu. Kira-kira tuh lah sayang banar kalu kita lawan Allah tuh lah. Hah? Kaya ini aja nah lah, kaya ini aja nah. Tadi yang sudah ulun contohakan, misalnya kita ini fakir, berataan kita ini fakir. Ketentuan Allah emang seluruh hamba itu ada dalam sugihnya. Kisahnya aja sugih, majaz aja itu sugih. Hakikatnya yang sugih itu adalah Allah, adalah Allah. Itu sudah ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita itu kada mungkin kada cinta lawan orang yang paling sugih. Hah? Kada mungkin kalu lah. Nang kaya itu jua masalah ilmu ni nah. Ilmu pengetahuan kita ni, ai aku ja kita ni bungul berataan. Allahu ya'lamu, wallahu ya'lamu, wa antum la ta'lamun. Selama-lamanya Allah mengetahui, selama-lamanya kita ini bungul. Amunnya kita merasa sedikit aja kita itu alim, merasa kita itu bisa, merasa kita berkehendak, ambil ampun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi biar kita ini bungul, biar kita ini fakir, tapi kita bisi orang yang alim. Rasaakan tarus nitu nah. Amunnya kita merasa fakir, kita merasa kita bisi orang yang sugih, yaitu Allah. Amunnya kita tuh lah merasa bungul, merasa kita ni kada tapi pendapatan, merasa kita ni orang yang paling bodoh lah, yang paling napa. Tapi ya, kita bisi orang yang alim. Siapa? Allah. Allah. Makanya orang-orang itu kan sudah berserah berataan lawan Allah, hanya karena Allah yang melajarinya. Allah yang melajarinya, kenapa? Karena inya kada merasa bisi ilmu. Kaya itu jua amunnya kita tuh merasa diri kita hina, bujur aja, ai kita merasa diri kita hina, bujur kita merasa diri kita yang paling hina. Ingatakan, amunnya kita merasa diri kita paling hina, tapi kita mempunyai orang yang mulia. Beparak orang yang mulia, Allah yang memuliakan kita. Nah, nang kaya itu aja sudah. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah. Dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Ta'ala pada menomor duakan Allah, insya Allah lah. Mudah-mudahan kena kita bahas pulang sedikit demi sedikit apa itu iradat. Kenapa garang sambungannya pas banar ilmu. Nah, ilmu kena mbah iradat ilmu. Ketentuan Allah berataan bagus. Sekali lagi nah, ketentuan Allah berataan bagus. Ketentuan Allah ini yang kita dengar. Yang kita dengar. Pian kada tapi mendengar. Kelihatannya kada bagus kalu lah. Bagus mana lawan mikrofon yang tadi? Bagus tadi kalu lah. Itu kehendak kita pakai mikrofon. Kehendak Allah pakai mikrofon nang ini. Ayo. Kehendak Allah handak pakai mikrofon nah. Bagus mana? Jak tidak abut sako. Wah, ini benar nanti. Han? Amunnya pina bagus, kawa bepandiran. Tapi amunnya pina kada tapi kedengaran, sunyi. Wani, wani benyaring ke sini orang kada mendengar. Han, ada ja hikmahnya. Hah? Han, Allah Ta'ala tuh maha, contohnya tuh nyaman banar yang mendengar, melihat. Ulun handak betakun, pian nyaman mana melihat? Waktu nyarak kah, apa waktu kadap kah? Penglihatan deh. Ya, penglihatan kita. Ini kita biasa aja lah kita melihat, kita kawa melihat ini, kita kawa melihat pemandangan, kita kawa melihat bini kaya apa ahwalnya, kita kawa melihat bini-bini garing, penglihatan kita, penglihatan kita melihat bagus, amunnya bini sehat kalo lah, amunnya bini nyaman dilihat, amunnya bini solehah, amunnya bini ini, bini ini, tapi Allah Ta'ala kada menakdirkan itu. Penglihatan kita ni nah kaya apa kita diuji kena, kaya apa kita caranya kita itu belajar iradat, belajar, oh, ketentuan Allah bagus, imma dengan penglihatan kita, imma dengan pendengaran kita, pengrasa, pengrasa, rasa pian tu nyaman AC kalo lah. Nang kaya ini kepanasan kalo lah. Takeluar paluh. Jarang-jarang takeluar paluh. Hah? Takeluar paluh. Pengrasa ini kehendak Allah Ta'ala sudah nang kaya ini, maka kita perlu kesah lah. Makanya dalam kitab Qutul Qulub, ulun pernah belajar, alhamdulillah, khatam lawan Sayyidil Habib, lawan Habib Umar. Hah? Dalam kitab Qutul Qulub ini kita nah banyak banar kita nih kan, maka masih jauh tuh daripada makam bubuhan aulia tadi. Bubuhan para aulia Allah sampai inya memahami iradatnya itu sampai sempurna, inya kada pernah lagi muntungnya menyambat uma panasnya hari, uma dinginnya hari, kada. Allah, ketentuan Allah bagus. Nya kita lapas pada kipas angin, panasnya. Ya, ya itu tuh ketentuan Allah bagus. Tapi ini main hati aja lah. Ini dalam hati aja, jangan keluar-keluar. Amunnya takeluar kena timbul ria tuh. Kehebatan tuh amunnya dikeluarakan kena minta sambat. Kehebatan itu biasanya amun takeluarakan minta sambat, minta ketahu, minta ketahu pian tulak ke kantor, handak begawi. Oh, keahlian pian apa? Main komputer. Ditampaiakan keahlian supaya apa? Garang supaya orang melihat. Supaya si bos tahu, mah harat lah sakalinya aja terima ikam di, anu, jadi pegawai, jadi pegawai kami. Nah, itu amunnya keahlian tuh handak ditampaiakan kaya itu. Amun dalam segi tauhid jangan bisa ditampaiakan. Lain beda lawan di dunia tuh lain. Nah, nang itu. Pengerasaan, penglihatan ini apa? Maka yang paling penting adalah penglihatan. Nah, karena ini handak belajar iradat ya lah. Kena kita ulang pulang minggu akan datang insya Allah. Penglihatan, pendengaran, pengerasaan, keadaan. Hah? Keadaan kita, ya, keadaan kita diandak di mana kah? Di Asam Asam sini kah, Pak Budi ai? Nah, diandak di Asam Asam sini, Pak ai. Munnya kahandak tuh diandak di kota, nyaman hidup, tapi di kampung. Baik, Ustaz Mudakir, di Fatani situ, di dalam. Nya kahandak Allah bagus. Jadi kaum. Jadi apa? Jadi guru di sana. Menghidupakan rumah Allah di sana. Hah? Ustaz Ihsan di ujung sana tinggal, ada dua urang di situ. Tapi melajari urang Al-Quran, menghidupakan bubuhan orang yang hafal Quran. Hah? Ayo, kahandak Allah Ta'ala tuh bagus. Wabil khusus, amunnya kita melihat, nah, karena kita ini hidup paling kada di rumah tangga, lihat penglihatan kita nih, nah, penglihatan ini paling penting. Penglihatan, penglihatan, apalagi nah, melihat bini, melihat keadaan rumah, melihat keadaan harta, melihat keadaan anak, melihat keadaan apa nih hidup kita. Berataan ingatakan sebuting kahandak Allah bagus. Sirrin Nabi wali Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Ya Rabbi.